Timote cakuat pakhatnak dal 1 cang 15 kau ta hna usih. Timote cakuat pakhatnak dal 1 cang 15 ka rel lai. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi le zumh awk bia a si. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Timote cakuat pakhatnak dal 1 cang 15. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi le zumh awk bia a si. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Hika hin lamkaltu Paul nih keimah cu misual ah ka rak i tel bal ve, a ti lo. Keimah cu misual ka rak si bal, tiah a ti lo. Ka si, tiah a ti. Keimah cu misual ka rak si bal, tiah a ti lo. A timi cu ka si, tiah a ti. Keimah cu a sual bik ka si. Keimah cu an lakah zeitinti a sual bik ka si ko. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Ka rak sual bal a ti lo. Ka rak si bal tiah a ti bal lo. Ka si tiah a ti. Ka si. Keimah cu a sual bik ka rak si ko tiah a ti. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko tiah a ti. Baibal nih timi cu mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko tiah a ti. Rom dal 3 ah timi cu mi vialte cu kan sual dih cio ko i ti Pathian sunparnak kha kan bau dih tiah a ti caah hin dawtmi hna, Jesuh Khrih cu mi vialte caah a thi, mi cheukhat ca lawngah a thi lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi zeimawzat ca lawngah a thi lo, mi vialte caah a thi. Baibal nih mi vialte cu kan sual dih cio ko i ti Pathian sunparnak kha kan bau dih tiah a ti caah khan Bawipa Jesuh Khrih cu mi vialte caah a thi, mi cheukhat caah a thi lo. Tuzing ah hin Jesuh Khrih cu kan dihlak caah a thi. Zeiruangah kan dihlak te misual kan si dih cio i Pathian sunparnak kha a bau dih ciomi kha kan si. Cucaah Khrih cu mi vialte caah a thi, mi cheukhat ca lawngah a thi lo. Zaangfahnak tein Rom dal 5 van kau hmanh usih. Rom dal 5 cang 12nak ka rel lai. Rom dal 5 cang 12nak. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Rom dal 5 cang 12. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Cu hnuah ka lanhtak lai i cang 19 kha ka van rel ṭhan lai. Mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngeih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. Rom dal 5 cang 19, mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngeih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. Hika zawn ah mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi cu misual ah ser an si, a ti. Mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi cu sual ah ser an si, a ti. Cun cang 12nak ah sualnak cu a ti, mipa pakhat a ti, mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun, cu mipa pakhat a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi, tiah a ti i cu pa cu ahodah a si? Mipa pakhat sualnak ruangah vawlei cungah hin sualnak nih cun thihnak kha a ratpi, tiah a ti. Cu hnuah mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si, tiah a ti caah khan cu mipa cu ahodah a si? Cu mipa pakhat, mipa pakhat ruangah, mipa pakhat thawngin a ti caah khan cu pa cu ahodah a si? Cu mipa pakhat a sual ruangah a ti caah khan aho cu dah a sualmi cu a si? Dawtmi hna, hika ah Baibal nih mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah a timi cu aho kha dah a sawh duh tiah cun Adam kha a sawh duhmi si. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i a timi, a timi a sawh duhmi cu aho kha dah a sawh duh ti si ahcun Adam kha a sawh duhmi si. Cu Adam cu mipa pakhat sualnak le nawlngeih lonak thawngin mi vialte cu misual ah a kan canter dih. Hi sualnak nih cu mipa pakhat Adam a sualnak ruangah le nawl a ngeih lonak nih hin sal ah kan dihlak tein cu sualnak nih cun sal ah a kan tlaih dih. Kan dihlak tein misual sinak leiba kha kan nei dih mu. Sualnak cu leiba kha a si mu. Sualnak cu leiba kha a si i a tam ah siseh, a tlawm ah siseh, cham khawh lomi thil a si mu. Na sualnak leiba hi a tlawm ah siseh, a tam ah siseh mu, cham khawh lomi si. Atu ah hin tangka cu mi pakhat nan bat hna tikah khin mu, nan va cham khawh men ko hna lai. Nain dawtmi hna, sualnak leiba cu a tlawm ah siseh, a tam ah siseh, cham khawh lomi si. Cham khawh lomi si. Mi pakhat nih a nun chung vialte cham khawh lomi leiba a si sualnak timi cu. Hi sualnak leiba nih hin Pathian caah ai tlak lomi ah a kan ser. Hi sualnak leiba nih hin Pathian caah ai tlak lomi ah a kan ser. Khuaruahhar tuk simi cu, cu lio caan tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a bat lomi leiba cham awkah Pathian tuufa bantukin a rak ra. Bawipa Jesuh cu sual leiba a nei lo. Nangmah le keimah lawnglawng hi sualnak lei a batmi kan si. Lei a bami kan si. Bawipa Jesuh cu sualnak leiba zeihmanh a nei lo. Sual leiba zeihmanh a nei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a bat lomi leiba cham awkah Pathian tuufa bantukin hi vawlei ah hin a rak ra. Amah cu cu vialte a tuahmi cu hnekchom in a tuahmi kha si lo. Amah lungtho tein a tuahmi kha a si. Cucu a kan dawt caah a si. Mu, kanmah nih kan dawt caah a si lo. Amah nih a kan dawt tuk caah khan lei a bat lomi cham awkah Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian tuufa bantukin hi vawlei ah hin a rak ra. Na hngalh dingmi cu Bawipa Jesuh cu miding mi caah a thi lo, misual mi caah a thi timi hi kan hngalh bak a hau. Bawipa Jesuh Khrih cu miding mi caah a thi lo. Zeicahtiah miding mi nih khamhnak an herh lo. Misual mi lawnglawng nih khamhnak kan herh. Cucaah cun tuzing ah hin ka ding ko tiah ai timi na si ahcun khamhnak na herh lo. A sualmi lawnglawng nih khamhnak cu an herh. Jesuh nih miding mi hna khamh awkah ka ra lo a ti, misual mi hna khamh awkah ka ra tiah a ti. Cucaah cun tuzing ah hin ka ding ko na ti ahcun khamhnak na herh lo. Misual mi lawnglawng nih khamhnak an herh. Jesuh cu miding mi caah a thi lo. Jesuh Khrih cu misual mi caah a thi. Miding caah a thi lo. Zeicahtiah miding mi nih cun khamhnak an herh lo. Misual mi tu nih khamhnak an herh. Dawtmi hna, Pathian nih an ngaihthiam hlan tiang hi Pathian ral na si ti hi na hngal dak maw? Pathian nih an ngaihthiam hlan tiang hi Pathian ral na si. Ahohmanh kan si ah Pathian sinin ngaihthiamnak kan hmuh hlan lo chung paohpaoh hi cu kan dihlak tein Pathian ral kan si dih. Cucaah Pathian nih a kan ngaihthiam hlan tiang ral kan rak si ti hi na hngal maw? Rom dal 5 cang 10 ka van rel lai. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Dawtmi hna, Pathian nih an ngaihthiam hlan chung paohpaoh cu Pathian ral na si. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a Fapa a thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Cathiang nih kannih cu Pathian ral kan rak si ti bak. Pathian ral kan rak si ti. Sihmanhsehlaw zeitinti a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang tiah ti. Cucaah dawtmi hna, Pathian nih a kan ngaihthiam hlan lo chung paohpaoh hi cu kan dihlak tein Pathian ral kan rak si ti nan hngal dak maw? Pathian nih a kan ngaihthiam hlan tiang a ral kan rak si. Sihmanhsehlaw ti, a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang tiah ti. Khuaruahhar tuk simi cu, cu a ral hna caah cun dakaw thi awk bak ah Bawipa Jesuh cu a rat ko cu tuak hmanh u. Kannih cu a ral kan si ti cu mu. Kha, kannih cu Pathian ral kan rak si ti cu mu. Sihmanhsehlaw a van ti cu mu, a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang ti. Kha, a ral hna caah thi awk i a rami pa khi na mitthlam ah khin hei cuanter hmanh. Amah a dawmi hna caah thi awk i a rami pa si loin, amah a daw bal lomi, amah a dohmi, amah a ralchanhmi caah thihpiak awkah a rak rami pa khi na mitthlam ah hei cuanter hmanh. Tuzing ah chikkhat tein caan van la ta law, dawtmi hna, atu i ka van chimmi te khi van ruat ta hmanh. Amah a ral ca bak ah, amah a daw bal lomi, amah a ralchanh pengmi, amah a doh pengmi minung caah thihpiak awk i a rak rami pa khi na mitthlam ah hei cuanter hmanh. Na mitthlam ah van cuanter hmanh. Zei bantuk dawtnak ko hme si? Zei bantuk dawtnak ko hme si? Amah a ral ca bak ah thihpiak awkah a rak rami pa khi na mitthlam ah hei cuanter hmanh. Amah a duh bal lomi, amah a ṭanh bal lomi, amah a daw bal lomi hna caah nunnak pekpiak awkah a rak rami pa khi, dawtmi hna, na mitthlam ah hei cuanter hmanh. Zei bantuk dawtnak ko dah a si? Cu bantuk dawtnak cu mipi ruahnak he cun ai kalh bak. Kha, tahchunhnak ah bia kan hal tuah hna lai. Atu ah khin mi pakhat nih na fa khi an thahpiak. Na fa an thahpiakmi pa caah khin na thi ngam hnga maw? van ka let ta hmanh uh. Mu, mi pakhat nih tahchunnak na fa khi, mu, an thah piak hnga. Cu na fa a thattu pa caah khin amah aiawh ah na nunnak hi na pe siang hnga maw? Ha? Pe siang hlah kha. Va tuah law, na fa a thattu pa caah khin amah thih dingmi khi va thih piak law, minung lei ruahnak ahcun fim a si hnga, hruh dah a si hnga? Hruh hmete. Ziah hi bantuk hruh hi a tuah hnga an i ti ko lai cu. Minung lei ruahnak ahcun Bawipa Jesuh nih a kan tuahpiakmi hruh he ei lo. Hruh he ei lo. Amah a raltu, amah a dotu, amah ralchanh in a nungmi hna caah, mu, cu mi hna aiawh caah, mu, thih awkah a ratmi hi minung ruahnak in cun ai kalh tuk. Ai kalh tuk hringhran. Minung lei ruahnak he cun ai kalh i cucu ruah khawh a si lo. Dawtmi hna, na nu na pa a thattu minung caah khin na nunnak nei pe siang hnga maw? Nei pum pe siang hnga maw? Na nu na pa an thah piaktu minung caah khin na nunnak nei pum pe siang hnga maw? Hi kan ahohmanh ai pum pe kho dingmi kan um lo. Minung lei in cun cu biahalnak cu hruh biahalnak hmanh si. A phung zong si lo ti ko sih, minung lei in cun mu. Na ral caah thih piak awk tlak an si maw? Mifir, nu le pa a sualnak, sualnak a tuahmi caah khin na thi kho lai maw? Ka dawtmi hna, Min Aung Hlaing caah hin na thi ngam hnga maw? Ha? Thi ngam hlah. Amah aiawh in mu. Min Aung Hlaing nan thah dingnak cha cun keimah tu hong ka that uh tiah na ti ngam lai maw? Na ti duh la maw? Ti duh hlah. Zohhmanh, Bawipa Jesuh nih cun mah cucu dawh a tuah cu. Amah a dohtu, amah a ralchanhtu, amah a duh bal lomi, amah a daw bal lomi caah dawkaw a nunnak a pek cu. Tuak hmanh uh. Pathian dawtnak hi thuk deuh in ruat hmanh usih tu zing ah hin. Van ruat hmanh. Bawipa Jesuh nih an tuahpiakmi ruat hmanh. Kha na pawng ummi kha van hal ta, ka caah na thi ngam lai maw tiah van i hal ta uh. Kha van ka zul ta, ka caah. Pakhat le pakhat ka van i zoh uh, ka caah na thi ngam lai maw? Ka caah na nunnak na pe siang lai maw? Kha van let cang uh. No. Kha ahohmanh kan pe siang la lo. Ahohmanh kan pe siang la lo. Hika te a ṭhu temi mu, pumh zongah a ra ṭimi, thadap map te bia zong ai ruahmi, ai si bak lomi nan si hi mu. Ai si bak lomi nan si. Mu, nan hei i zawn ruah tuk ning hmanh sampiu ei te hmanh ah nan i sawm, nan i hngak, pumh rat te hmanh ah nan i sawm. Sihmanhsehlaw, dawtmi hna, hi tluk in na pawng te nangmah neih tuk i a ṭhumi ca hmanh ah na thi ngam men lai lo. Hika hin nu le va an um i an ṭhu ṭi. Atu nai kha an i hal i kan ngamh lo an i ti veve. Kha, dawtmi hna, na dawt tukmi ca hmanh ah na thi ngam hnga maw? Na duh tukmi ca hmanh ah na thi ngam hnga maw? Na hawikom ṭha tuk ca hmanh ah na thi ngam hnga maw? Na nunnak na pe ngam hnga maw? rak van ka zul ta rih uh. Pakhat le pakhat ka van i zoh law van ka zul ta rih uh. Na ka daw maw? Ka caah na thi kho lai maw? Na ka daw maw? Ka caah na thi kho lai maw? Na ka daw maw? Ka caah na thi ngam lai maw? Hohmanh thi ngam ding kan um lo hi. Na ka daw maw? Ka caah na thi ngam lai maw? Kan kaa nih cun kan daw tiah a ti khawh men ko nain thih tak cu kan ngamh la lo. Thih taktak cu kan ngamh la lo. Ka hawipa nih a ka chim i a lih le lih lo cu ka thei bak lo. A timi cu kan khua ah khin e ti, nuva lo ah an kal a ti. Lo ah an kal le an nu kha rul nih a cuk ti. Rul nih a cuk le a ṭih tuk le an pa kha hong ka thah piak hi ti le ka ṭih tuk veve cu ti le a zaam tak ti le an i ṭhen ti. Maw kha a nupi rul a cukmi hmanh kha a va bawm ngam lo. Ka ṭih tuk hme cu a ti le a tlik tak ti le an i ṭhen thai e ti kha. Cu hmanh cu nunnak pek piak si lo cu mu. Atu zong zoh hmanh u. A cheu cu nupi le leiba an nei i an vale nih cu leiba cu an ṭih tuk i an ṭhen hna. Nu le va tampi hi leiba tam tuk neih ruangah ai ṭhenmi tampi an um. Zei ruangah cu leiba cu an ṭih? Champiak an ṭih. Nai zong dawtmi hna, nu farual bak hi ti, nazi 17 mong in an rak ra. A fale an ngakchiat ning hi pathum an si. An rak ra i mah ahcun zeidah tuah ti si ahcun Lai dawr a tuah. Lai dawr a tuah i a sung dih tikah he tiah tangka kha an cawh. Tangka kha an cawh le amah cu pek ding a neih ti lo caah khan an pa kha tangka nei. An pa cu tangka nei. Le nu le va hi ka khuaruahhar tuk. Mu, kei cu ka hmuhmi zong a tlawm caah, ka theihmi zong tlawm caah si lai cu. Nu le va hi cuti bank te hna khi a dangdang um ding ah ka ruat lo. Kannih nupa zong khi bank pakhat te khi kan i hrawm le khi keimah tangka, nangmah tangka an i ti ah khin ka khuaruahhar tuk. Atu zong ka khuaruahhar ko lih lo te cu mu. Nain zei ruang dah mi pakhat nih a chimmi cu ka khuaruahhar tuk cu ka va ti hnga mu. Ka lungchung te cu a zei ruang ah hme nuva pumkhat bak si ko mi, thlarau zong ah pumkhat si mi, taksa zong pumkhat si mi hi na tangka ka tangka an ti hnga aw ti khi ka ruat ko mu. Le an pa cu a chimnak ahcun tangka khi a ngei ko rua mu, dollar 20,000 in 30,000 cu a nei ti le a champiak khawh tukmi khi si a nupi khi mu. Nan he tiah an pa kha an cawh tiah khan ka leiba si lo, hi dawr hi ka theihpimi si lo a ti mu. Leiba an cawh, na nupi nu nih cu zat a kan bat an ti tiah khan mah an pa nih khan mah leiba hi ka theihpimi si lo mu, ka hngalhpimi si lo a ti le khi a champiak duh lo. A nu ah cu an cawh tuk cang caah khan a ti le a thinhan lung zong si ve lai cu dollar 30,000 hrawng te cu a champiak le a champiak bak ve le i ṭhen u sih ti bak ve. Le an pa nih cun i ṭhennak kha a tuah, i ṭhennak kha a tuah. Ṭhen kha a duh lo, an nu nih ṭhen a duh lo. An nu nih cun zaangfahnak tein leiba cham hi hong ka bawm law tiah a ti. A nawl lengmang nain an pa nih a duh lo. An rak ra le an mawṭaw te zong hi zaangfak te bak hi an si. Mah khan ka dawt ka rak ra le ka daw a ka ti le hawi ti le. Mah hna chung te hi tlunnak nazi 17 bak mawṭaw an mawng, a nu lawng bak nih mawng, a fale pathum te hi khin mu mah khi tlunnak te tel hi bawm ve hna usih la zeitindah na ruah a ka ti le, ka dawt bawm hna ca tiah ka ti le mah cun cabawm te khan an tlunnak te kha a va bawmh hna. Mu kha zeidah ka chim duh dawtmi hna? Leiba a neih ruang hmanh ah tangka a nei bak ko nan a champiak duh naisai lo cu. Champiak duh lo cu um rih seh, a ṭhen rih an pa nih. Kha. Minung tampi cu leiba hmanh kan i champiak duh lo. Cu ruang hmanah kan i kaltak rih. Nan Pathian nih a kan dawt ning hi zei bantuk dawtnak ko hme a si? Zei bantuk dawtnak ko hme a si? Dawtmi hna, Rom dal 5 cang 7 kha van rel hmanh u si. Miṭha caah cun thih ngamh zong an um phun hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Miṭha caah cun thih ngamh zong an um phun hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. A timi cu mu, miṭha caah cun ti, thih a ngamhmi zong khi an um ko hnga ti. Sihmanhsehlaw a ti, midingmi ca i thih hmanh hi a harmi a si ti. Misualmi ca cu um seh mu, midingmi, miṭhami ca i thih hmanh hi a harmi thil a si, tiah a ti. Cang 8nak, asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Asinain ti, Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi ti. Cucaah cun dawtmi hna, Khrih cu misual mi caah a thi ti hi zumh awk tlak taktak bia si. Miding mi caah thih a ngamhmi cu an um ko hnga. Miṭha mi caah thih a ngamhmi cu an um ko hnga. Sinain miding mi ca le miṭha mi ca i thih hi a harmi thil a si, tiah ti. Cu lio caan te ah cun Jesuh Khrih cu miṭhalo mi kan caah tlanhnak ah ai cang. Miṭhalo mi kan caah a thi. Miṭhalo mi kan caah tlanhnak ah ai cang. Minung cu kan dihlak tein miṭhalo lawngte kan si dih. Cucaah cun dawtmi hna, na hrin ṭhan a hau. Minung vialte miṭhalo kan si dih. Cucaah cun kan dihlak tein kan hrin ṭhan dih a hau. A dingmi Jesuh cu a ding lomi nangmah le keimah caah a nunnak ai pe. Miding mi Jesuh cu nangmah le keimah a ding lomi caah hin a nunnak ai pe. Cu bantuk dawtnak cu zei bantuk dawtnak ko dah a si tuak hmanh u. Jesuh nih na sualnak vialte kha an lakpiak dih i amah dinnak tu kha an pek. Bawipa Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte kha amah tu nih ai lak dih i amah dinnak tu a kan pek. Ahodah a tuah kho lai? Jesuh nih a tuahmi aho nih dah a tuah duh lai? Kan sualnak vialte kha ai lak le ai phurh dih le amah dinnak tu kha a kan pek. Korin cakuat pahnihnak van kau rih u sih. Korin cakuat pahnihnak dal 5, cang 21. Korin cakuat pahnihnak dal 5, cang 21. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i, cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Korin cakuat pahnihnak dal 5 cang 21, Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i, cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Dawtmi hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan chiatserhnak vialte kha ai lak dih i thluachuahnak tu a kan pek. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan chiatserhnak vialte kha ai lak dih i a thluachuahnak a kan pek. Dawtmi hna, tuak hmanh u law, Bawipa Jesuh Khrih nih an dawtnak te hi tuzing ah van ruat ve hmanh. Mu. Na chiatserhnak vialte kha, mu, sualnak ruangah chiatserh na sinak vialte kha ai lak dih i a thluachuah bak an pek cu. Bawipa he ka van i ton ah hin ti, zeipaoh siah, pipu siah rami chiatserhnak vialte hi Jesuh min in rawlulh thlacamnak in ka chah lai tiin thla ka rak cam. Lih kan rak chimmi vialte si ko seh ti, sualnak kan rak tuahmi kan pi kan pu nih mu Pathian an rak hngalh lo tikah cun mu kha khuazing an rak bia hi ti ko si mu, lung le thing an rak bia mi vialte, chiatserhnak vialte kha a zeipaoh siah Jesuh min in ka chah lai ka ti. Hihi a ruang a um. Zeidah a ruang a si ti si cun khi tang 9 le tang 10 hi Rangoon ah Zinyo sawng ah ka rak um i mah cucu ka rak sianginn ka rak kai tlawmpal in ka hrom hi a rak pit. Ka hrom hi rak pit lo, tikhin na dam maw, ka dam ko, tikhin ka rak holh. Ka rak holh le ka nu khi a lungre rak thei tuk. A lungre rak thei tuk le va kal law a rak ka ti. Mah lio ah cun Myohtukung ah khin hi ka pa Doctor Van Ram Uk te khi an rak um le va kal law thla rak in camh hna seh a rak ka ti. Le mah lio cu Pathian ka rak hngalh bak lo caah khin phungki sinah ka rak kal. Mu, Tamaro timi khi an um. Mu, Tingkan cun ah khin Tamaro timi an um le mah Tamaro sinah cun mah cucu ka nu he kan rak i chawnh hlan khi si le Tamaro sinah ka rak kal hmasa, phungki Tamaro sinah khan Bawipa ka theih hlan si mu, Pathian ka ton hlan, Pathian ka hngalh hlan si le Tingkan cun timi ah khin Tamaro, mah bantuk lei khi an um le ka rak kal, ka rak kal le a ka timi cu hnating pe a ka ti, loh pe me a ka ti mu, hnating pe, loh pe me a rak ka ti le ka nih chuak tuk, hruh le hruh hi si ko lo maw ka ti ka ruah le hitin a rak ka ihter cu aw le thing khi nam i sermi khi nam taktak si lo. Thing khi nam in sermi a ṭuhpi khi si, mekhipi khin ka hong hi tin hei ti caw. Hi te pin hei ti le, zei le cu pati ka ti lai cu ti, pati khi a sei ko cu, ka chuak u hei ti hna caw, kal u hei ti hna cu mu, ai, kawngbi, kawngbi ti, mah kha zeidak thla a va cam, va cam le, plastic te khin a, zeidak khi a chiah le tuam le ka hong ah in la in a ka oih. Aw, le lih le lih khi si ko e. Mah cucu kei zong nih cu ka rak i lawm tuk ve le ka aw hi a ṭha cang la maw ka ti lai. A ṭha cang la, te chin nong mah su nai bia hei ka ti cu aw, lih lawng te. Mah cucu ting hnih cu ka pek le, a zei ne mam cu. Cu nih cu a tlaih tu a ka tlaih chinchin. Makhan ka nu he cu kan van i chawn le ka chimh bak ahcun, "Ei, ei, ei, zei ruang thla nangmah nawl in cu bantuk sin hna cu na kal?" a ka ti. "Dam ka duh tuk cu teh," ka ti. Nan khawng lei chawng seyung timi Rengkun zong ah khin sizung ah ka rak phan cu ka aw hi dam seh ti ka rak duh tuk ah hin mu. Sizung hna khin zarh khat dawh ka rak um cu nan khawng lei chawng seyung hna khin le mah ahcun an ka soi te cu ka ningzak lengmang ve cu aw. Ka aw kha an ka cawn lengmang tak khin ka ningzak tuk ve tak khin dam zokzok seh ti kha ka duh mu. Le nizan i ka chimmi kha si cu mah ka aw an rak ka cawn, an rak ka soi ah khan khi ka chung hi a khan bang an rak ka khan. Anmah nih cu an thei la lo. Nih bu khin ka aw khi an ka cawn ko na mu. A thei tu ka ca cu thinlung te hi a rak khen tuk. Mah kha ka rak kal, ka rak kal le ka pa Van Ram Uk khi a rak um lo. Ka nu lawng khi rak um. Mah bak ahcun ti bia a rak ka halmi cu, "Fuh pacem na si maw?" a ka ti colh. Le ka lau tuk le ka si ko ka ti. Le na pi na pu lei khin khuavang he ei kom min um maw tiah van ka ti hoi. Le ka ruat le ka ngakchiat lio ah ka pi khuavang he ei kom an rak ti. Ka nu i a pa i a nu khi. Mu, ka nu i a pa i nu khi khuavang he ei kom ti si le, ramlak an zarh khat chung hna amah lawng hi rak tlong leng le rak lawi ṭhan ti si. Le, mah kha ka ngakchiat lio an chimmi kha ka philh lo le, a si ko rua. Ka nu i a pa i nu hi khuavang he ei kom ko rua. Cuticun ka ngakchiat lio an chim bal. Keimah tu nih cu ka mit nih a hmu bal lo tiah ka ti. Keimah nih cun ka nu i a nu hmanh ka hmu bal lo cu mu, ka nu i a pa i nu hmuhnak ding cu um lo cu mu, keimah caah cun. Mah khan, a ka ti colh. Mu, kha chiatserhnak a si ti. Kha chiatserhnak a si ti. Thla cu a rak ka campiak. Mu, thla cu a rak ka campiak. Mah tikin a, ai cu keimah nih fakpi in mu, ka doh hau ka ti. Rawh thlacamnak bak in. Bawipa zaangfah ka hal. Bawipa sinah ka pi ka pu nih an rak tuah sualmi vialte keimah nih ka sualnak vialte ruang khan ruah ulh thlacam bak in sual ngaihchihnak kha ka nei. Mah bak in ti khuaruahhar tuk simi cu ti Bawipa Jesuh nih ka chiatserhnak vialte kha a ka lakpiak dih le thluachuah a ka pek le atu ahcun zoh hmanh u law khi phundang hong ka ruat hlah u ti Bawipa sunparnak caah mu kan unu pakhat hna cu kai hngilh khawh lo paoh khin na thawngṭha khi ka chuah le ka ngai le mah nih khan a ka thlim hei ti cu mu ka ruat le aw ka aw nih khin maw mu mi ai hngilh kho lo mi hna khi a va thlim ve hna ko timi te khi ka ruat mu. Cun a caan ah khin a hlan ah cun hla hmanh khi ka sa kho ti lo cu mu ka aw a pih hnu cun hla hmanh khi ka sa kho ti lo. Atu ka chim cu cun a dam maw ti hmanh ah khin a ngaitu khi an i harh tuk ka ti lai cu. Nan atu te hna ah khin ti Bawipa thangṭhatnak ding caah khin mu ka si khawh tawk tein Bawipa thangṭhatnak ding ca zongah mu hla ka sak khawhmi te hna khi ka van ruat le aw zeitluk in hme Bawipa nih in ti ka chiatserhnak vialte hi a ka lakpiak dih i a thluachuahtu hi a ka pek timi te kha tuzing ah ti nan sinah van chim ka duhmi cu si mu. Amah cu keimah aiawhtu ah ka caah chiatserhnak ah ei cang mu. Bawipa Jesuh cu nangmah le keimah aiawh in chiatserhnak ah ei cang. Kan sualnak ruangah mu tuar awkah hin ei tlak tukmi kan si mu. Sualnak kan tuahmi ruangah hin tuar awkah ei tlak tukmi kan si. Kan palhnak ruangah hin dan tat awkah ei tlak tukmi kan si. Dawtmi hna, Pathian hin dan hong kan tat hmanh sehlaw Bawipa hi a ding ko. A ding ko. Kan sualnak ruangah hin dantat ai tlak bakmi kan si ko mu. Dawtmi hna, sualnak ruangah hin, kan sualnak ruangah tuar awk ai tlakmi hi kan si bak ko mu. Kannih cu hrem, ningzahnak, tuknak kan in awk a simi vialte hi nangmah le keimah aiawhtu ah Bawipa Jesuh tu nih a kan inpiak dih dawkaw. Tuak hmanh u mu. Kan in hnga dingmi vialte, sualnak kan tuahmi ruangah hremnak kan in hnga dingmi vialte, ningzahnak kan in hnga dingmi vialte, tuknak kan in hnga dingmi vialte dawkaw nangmah le keimah aiawhtu in kan Bawipa Jesuh cung tu a va tla dih le kan Bawipa Jesuh tu nih a kan inpiak dih, a kan tuarpiak dih. Dawtmi hna, a dinnak tu a kan pek, a thluachuah tu a kan pek mu. Ka ruah tikah hin ti, Bawipa, zeiruang mi mah tluk hin a sualmi nu hi thluachuah na ka pek ka ti. Zei ko mi ka si le mah tluk hin na thluachuah hi na ka hrawm. Keimah te hna hi zei ko mi ka si le mi nih khin an hei ka hngalh, an hei ka theih, an hei ka chawnhbiak. Laksawng hna an hei ka ṭhen. Bawipa, zei ko hme ka si. Dawtmi hna, kai lawm tuk, Bawipa, kai lawm tuk e. Ka thinlung nih hin, Bawipa Jesuh, ka caah na thih caah hin na cungah kai lawm tuk e. Rak thi hlah law cu keimah hi ka thih hau hnga. Na ka tuarpiak caah kai lawm tuk e. Bawipa Jesuh nih rak ka tuarpiak hlah seh, keimah nih ka tuar hau hnga. Ka ca tuknak na ka inpiak caah kai lawm tuk e. A ruang cu rak ka tuknak ka rak ka inpiak hlah seh, keimah nih ka in hnga. Bawipa, hremnak na ka inpiak caah kai lawm tuk e ka ti. A ruang cu Bawipa nih a ka inpiak lo cu keimah nih ka in dingmi lawng te si. Bawipa Jesuh nih a inmi vialte hi keimah nih ka in hnga dingmi lawng te si. Bawipa Jesuh nih a ka inpiak dih ca tu ah hin ka in ti lomi hi si. Cucaah cun dawtmi hna, tuzing ah nang teh, Jesuh ka caah na thih caah na cungah ka lung ei lawm tuk ti voi zeizah dah na chim ve? Bawipa Jesuh na caah a thih lo cu nangmah na thih hau hnga cu mu. Cucaah Bawipa Jesuh keimah caah na thih caah hin na cungah kai lawm tuk ti hi voi zeizah dah na chim ve? Van ka zul ta, Bawipa Jesuh ka caah na thih caah na cungah kai lawm. Bawipa Jesuh ka caah na thih caah na cungah kai lawm. Bawipa Jesuh ka caah na thih caah na cungah kai lawm. Dawtmi hna, voi zeizah dah nikhat ah na chim? Hi bia hi zeitik dah a donghnak na chim si? Bawipa Jesuh, ka caah na nunnak na pek caah, ka caah na thih caah, keimah aiawh ah na thih caah, na cungah kai lawm tuk timi kan chim hrimhrim awk si. Na chim maw? Nikhat ah voi zeizah dah na chim? Bawipa Jesuh, keimah caah na thih caah, na cungah kai lawm tuk timi voi zeizah dah na chim? Dawtmi hna, amah nih a man a sang bikmi a pek, a man fak bikmi a pek, a nunnak kha a pek. Nangmah le keimah kan luat khawh nakhnga, sualnak in kan luat khawh nakhnga, hell in kan luat khawh nakhnga, saltannak chung kan luat khawh nakhnga le khamh kan si khawh nakhnga ding caah dawkaw Jesuh nih a nunnak vailamtahnak cungah a pek cu. Cu ruangah cun voi zeizah dah, Bawipa, ka caah na nunnak na pek caah kai lawm, ka caah na thih caah kai lawm. Canada in ti, ka dawt i a nunau fate si i a rak ra. A ra lengmang mi si, nai ti a ra i thawngṭha ka chim i, Bawipa Jesuh, ka caah na thih caah kai lawm timi hi na chim bal maw timi atu bantuk bia kan hal hna ah khan amah le mah kha ei hal. Atu hi a ti, atu khi kum zeizah dah si cang cu? Kum 19 tling cang maw aw? Kum 19 tiang hi voi khat hmanh ka chim bal lo a ti. Bawipa Jesuh, ka caah na thih caah, na nunnak na pek caah kai lawm tuk ti hi ka chim bal ṭung lo ti kha kai ruat ti. Mah bak in cun, Ku Mengku, na chim cuahmah lio ah atu bantuk lio bak ah hin, Bawipa Jesuh, ka caah na thih caah kai lawm ti bak hi ka van chim thluahmah ahcun Pathian nih zeitluk hme a rak ka dawt timi bak hi a ka hngalhter thluahmah ti. A ka chim ah hin a mitthli tla thluahmah. Hi tluk hin maw Bawipa nih a rak ka dawt ti. Tuak hmanh uh, Bawipa Jesuh, ka caah na thih caah ka pa kai lawm. Bawipa Jesuh, ka caah na nunnak na pek caah kai lawm. Nang teh voi zeizah dah na chim ve? Amah nih a man a sung bikmi a pek. Cucu a nunnak bak kha a pek. Bawipa Jesuh nih cu a nunnak bak kha a pek. Nangmah caah, keimah caah. Nangmah le keimah kan luat khawh nakhnga ding caah, sualnak le hell in kan luat khawh nakhnga ding caah, saltannak in luatnak kan hmuh khawh nakhnga caah le khamh kan si khawh nakhnga caah Jesuh Khrih cu a nunnak vailamtahnak cungah, Calvary vailamtahnak cungah ai ap. Zeitindah ai ap ning a si? Calvary vailamtahnak cungah a thisen a thletnak thawngin a si. Kha, zeiruangah dah thisen cu a herh? Hebru dal 9 kau hna usih. Zeiruangah dah Jesuh nih a thisen a thlet a herh? Hebru dal 9 cang 22. Hebru dal 9 cang 12. Cang 22, sorry. Hebru dal 9 cang 22. Nawlbia ning ahcun zei pohpoh hi thisen in thianh a si i, sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si. Hebru dal 9 cang 22. Nawlbia ning ahcun zei pohpoh hi thisen in thianh a si i, sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si. Kan sualnak ngaihthiam kan si khawh nakhnga ding ahcun Bawipa Jesuh nih a thisen hi a rak thlet hrimhrim a herh. A ruang cu nawlbia ning ahcun zei pohpoh hi thisen in thianh a si i ti. Sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si ti. Bawipa Jesuh nih a thisen a thlet. Cucaah dawtmi hna, Jesuh hi na ca a thi, keimah ca a thi. Cutiang lawng si lo. Jesuh a thi i hawi thih he ei lo lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hi hawi thih he ei lo lo. Dawtmi hna, mi tampi thi chuak lo in an thi ko. Thi chuah hau lo in a thimi tampi an um ko. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh cu a thih dan hi hawi thih he ei lo lo. A thihnak cu thisen a chuak. Kan Bawipa Jesuh thih cu hawi thih he ei lo lo. A thih an thisen a chuak. Thisen a chuak. A fak. Ningzak a si. Dawtmi hna, zei fak lo, zei lo te a thimi an tampi hi vawlei cungah hin. A cheu cu an i hngilhnak ai ṭhang ti lo mi an um. Dai tein a thimi an um. Nan kan Bawipa Jesuh thih cu hawi thih he ei lo lo. Minung thih he ei lo lo. Thisen a chuak. A fak. A ngan a fak. A tuar. Mi cheu cu ningzak lo tein a thimi an um. Vawlei cungah hin Bawipa Jesuh thih cu hawi thih he ei lo lo. Ningzahnak vialte a tuar dih. A lu in, a kut in, a ke in thisen a chuak. A lu in, a kut in, a ke in a luangmi thisen cu vawlei cung thi vialte lakah a sunglawi bikmi thisen a si. Dawtmi hna, tuak hmanh u. Bawipa Jesuh nih na caah a thletmi thisen hi a lu in ai thawk i a ke tiang a chuak. A lu in thisen a chuak i a ke tiang. A lu, a kut le a ke in a luangmi thisen cu vawlei cung thi vialte lakah a sunglawi bikmi thisen a si. Dawtmi hna, zei bantuk thisen dah a si rih? Jesuh thisen cu a dingmi thisen a si rih. Jesuh cu sualnak a tuah bal lomi a si caah Jesuh thisen cu a dingmi thisen a si. A dingmi thisen, a thiang rih. A thiangmi thisen, a dingmi thisen, thisen thiang, ka caah na thih caah kai lawm. Bawipa Jesuh, ka caah na thih caah kai lawm. Ka caah man na pek caah kai lawm. Bawipa Jesuh, ka caah man na pek caah kai lawm. Ka caah man na pek caah kai lawm. Voi zeizah dah na chim? Bawipa Jesuh, ka caah man na pek caah kai lawm. Na hawikom tlak lomi, keimah ca lawng Calvary vailamtahnak cung i thisen na thletmi caah kai lawm. Bawipa hi teh, mu, ka caah na thisen Calvary vailamtahnak cungah ka caah na thisen na thletmi caah kai lawm ti voi zeizah dah na chim? Van ka zul ta u. Na hawikom tlak lomi, keimah caah Calvary vailamtahnak cung i na thletmi thisen caah kai lawm. Bawipa, keimah caah Calvary vailamtahnak cung i thisen na thlet caah Bawipa kai lawm. Bawipa, keimah caah Calvary vailamtahnak cungah thisen na thlet caah Bawipa kai lawm. Bawipa kai lawm. Dawtmi hna, chim peng u. Bawipa, Calvary vailamtahnak cung keimah caah na thisen na thlet caah kai lawm. Na thisen na thlet caah kai lawm. Cucaah pei hlaphuahtu nih, Bawi Jesuh thi a chuakmi cu zeitinti keimah caah a sung bik. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah in a sunglawi bik a ti. Cucaah Bawipa, Calvary vailamtahnak cungah na thisen na thlet caah Bawipa kai lawm, Bawipa kai lawm. Sual ngaihthiamnak thisen a si. A sunglawi tukmi thisen a si. Matthai 27 kan kau hna lai. Matthai Thawngṭha dal 27, cang 24 in cang 25. Matthai Thawngṭha dal 27, cang 24 le cang 25. Pilat nih cu ti i ti lengmang cu zeihmanh san a tlai ti lo i, mi zapi nih hnahnawhnak lam an chuahter lai ti kha a hmuh tikah, ti kha aa lak i, zapi hmaiah cun a kut aa ṭawl i, "Hi misual lo pa thihnak kongah hin kei cu ka thiang, nanmah tuahmi a si," tiah a ti. Mi zapi nih cun an dihlak in, "Hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh," an ti. Cu tikah Pilat nih Barabbas cu a thlahpiak hna i, Jesuh cu fung in a tukter hna i, vailam thing i thir in khenh awkah a pek hna. Hika zawn tiah hin cang 25 te ka van rel lai mu. Mi zapi nih cun an dihlak in, "Hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh," an ti. Zeitin an ti? "Hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh," an ti. Zeitluk ṭihnung dah a si van tuak hmanh u. Hi mi hna caah hin zeitluk ṭihnung dah a si. Pilat nih Bawipa Jesuh cu a sualnak ka hmu lo a ti zongah khan mu, an duh bak lo i, "Barabbas tu kha kan thlahpiak law, Jesuh cu fung in tu ko, that ko," ti kha an ti. An ti rihmi cu, "Hi pa thahnak ruangah dantatnak cu kanmah le kan tefa cungah tlung ko seh," an ti. Zeitluk ṭihnung dah a si. Hei tuak hmanh u law, Bawipa Jesuh thisen hi lehrulhnak thisen hei si seh law cu, ruat hmanh u. Kha. Bawipa Jesuh thisen cu lehrulh thisen hei si seh law, hei ruat hmanh. Annih nih a thisen cu an ti cu mu, kanmah le kan fale cungah tlung ko seh an ti kha mu. Kha. Zeitin an ti? "Hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa cungah tlung ko seh," an ti. Kha. Annih nih Jesuh a thisen cu kanmah le kan fale cungah tlung ko seh an ti. Chim duhmi cu Jesuh thisen cu lehrulhnak thisen hei si seh law, zeitluk in dah ṭih a nun hnga ti kha chim ka duhmi cu si. Bawipa Jesuh thisen hi lehrulhnak thisen si seh law, zeitluk in dah ṭih a nun hnga. Sinain dawtmi hna, Jesuh thisen cu lehrulhnak thisen si loin ngaihthiamnak thisen tu si. Hallelujah. Jesuh thisen cu lehrulhnak thisen si loin ngaihthiamnak thisen, remnak thisen, tlanhnak thisen a si. Cucaah cun Bawipa cungah i lawm hna u sih. Dawtmi hna, Jesuh nih na ca a thletmi thisen cu lehrulhnak thisen si lo, sual ngaihthiamnak thisen a si. Kan ca damnak thisen a si. Cucaah dawtmi hna, Jesuh ka caah thisen na thlet caah kai lawm ti hi a ti peng dingmi kan si. Bawipa Jesuh ka caah a sung tukmi na thisen na thlet caah kai lawm. Jesuh thisen cu kan cungah um lehrulhnak thisen a si lo caah Bawipa sinah lawmhnak chim hna u sih. Dawtmi hna, lehrulhnak thisen si seh law, nihin ah a nung ding hohmanh kan um lo. Nain Jesuh nih Calvary vailamtahnak cungah a thletmi thisen cu lehrulhnak thisen si loin ngaihthiamnak thisen, remnak thisen, nangmah le keimah sualnak tlanhnak thisen tu kha a si. Cucaah dawtmi hna, a luan ciami caan ah kan nu pakhat khi a rak dam lo i saupi ihkhun cung a rak tho kho ti lo. Phone in a rak ka chawnh i thlacam bawmh a rak ka hal. Thlacam bawmh a rak ka hal i zaangfahnak tein thla rak ka campiak a rak ka ti. Ka fa, ruahchan dingmi ka nei ti lo, ihkhun cungin ka tho kho ti lo a rak ti. Mah lio ahcun thla ka rak campiak. Thla ka rak campiak i cu thla ka rak campiak dih bak ahcun ti, Jesuh thi cu Khuaruahhar a si, Jesuh thi cu. Khuaruahhar a si, Jesuh thi cu. Khuaruahhar a si, aw, khuaruahhar thi. A sang tuk, phan khawh a si lo, a kau tuk, tah khawh a si lo, a thuk tuk, ban khawh a si lo, aw, khuaruahhar thi. Jesuh thi cu khuaruahhar a thi si timi hla te kha ka thinlung ah khan amah kan nu thla ka campiak lio ahcun a rak ra thluahmah. Khuaruahhar a thi a si. Cu thi ahcun damnak a um. Cu thi ahcun sual ngaihthiamnak a um. Cu thi chungah cun remnak a um, tletnak a um. Cu hla te cu Bawipa nih a ka pek i, mah ka nu te cu Viber khin keimah nih ka sakmi te kha ka hei kuat. Mah hi te hi ka nu, na rak ngaih la, na sak khawh lo zong na ngaih la ka ti. Ka theih balmi si maw? Khrihfa hlabu zeizah thla si a ka ti le, Khrihfa hlabu si lo. A tawimi te keimah nih ka sakmi te si le, mah hi Bawipa nih an pekmi si, na rak ngaih lai, tiah ka ti. A rak ngaih i tlawmpal ah cu a thiam. A sak i tlawmpal ah zarh khat a rau hnga maw? Mah ahcun ka fa Bawipa nih a ka damter cang, ka dam cang, ka tho cang, ihkhun in ka tho cang timi te kha ca a rak ka kuat. A van ṭialmi te cu Jesuh thisen hla cu vancung ka kai tiang ka sak lai a ka ti. Jesuh sin ka phak tiang Jesuh thi cu ka caah a sunglawi bik ko, ka damnak a si timi cu vancung ka phak tiang ka sak lai, tiah a ti. Kha. Dawtmi hna, cu thisen nih cun, Jesuh nih a thletmi thisen nih cun damnak, luatnak, hlawhtlinnak, daihnak a rak kan phur. Hi thisen thawngin ngaihthiam kan si. Jesuh Khrih nih a thletmi thisen thawngin ngaihthiam kan si. Kan sualnak vialte kha a kan ṭawlpiak dih. Dawtmi hna, kan sualnak vialte cu Jesuh thisen lawnglawng nih a kan thianhpiak khawh. Jesuh nih a thisen thle hlah sehlaw, nangmah le keimah ngaihthiamnak ding a lam a um lo. Cucaah a Fapa Jesuh thi nih kan sualnak vialte in a kan thianh a ti. A Fapa Jesuh thi nih kan sualnak vialte in a kan thianh a ti. Tuak hmanh u. Bawipa Jesuh nih a thisen chuahter hlah sehlaw, nangmah le keimah caah ngaihthiamnak a um hnga lo. A Fapa Jesuh thi nih kan sualnak vialte in a kan thianh. Hi Jesuh thisen thawngin sualnak ngan bik a tuahmi hmanh kha ngaihthiam khawh a si. Hi Jesuh nih a thletmi thisen thawngin hin sualnak nganpi a tuahmi hmanh kha ngaihthiam khawh a si. Dawtmi hna, cucaah cun sualnak ngan bik a tuahmi lai a nawngmi hmanh kha Jesuh thisen nih cun a thianh khawh. Hallelujah. Jesuh thisen nih a thianh khawh lomi um lo. Zei bantuk sualnak hmanh hi Jesuh thisen nih a thianh khawh lomi um lo. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih kan caah a thletmi thisen ruangah hin Bawipa cungah ai lawm tuk dingmi khi kan si. Cucaah cun Bawipa, ka caah na thisen na thlet caah na cungah kai lawm tuk, tiah ti hna usih. Hihi Bawipa nih a kan tuahpiakmi a si. Tuzing ah hin a hrin ṭhan rih lomi nan um maw? Dawtmi hna, zeidah nan hngah rih? Tuni ah Khrih nih sual an phaw lo. Bawipa Jesuh nih sual an phaw lo. A ruang cu na sualnak vialte tu pei an lakpiak dih leh cu, a dinnak tu pei an pek cu, na cah thisen tu pei an thletpiak cu. Kha. Ka sual tuk cang. Kei hi cu ka sualnak hi ai thianh kho ti la lo, tiah ruat hlah u. Jesuh thisen nih cun sualnak a ngan bikmi hmanh khi a thianh khawh ko. A ṭhawng tuk, atu ka sak cang kha. Jesuh thi cu khuaruahhar a si. A ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk. Aw, mu. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak, Tuufa thi chungah khan. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak, Tuufa thi sungmi chungah khan. Ṭhawnnak um, khuaruahhar ṭhawnnak te, tuufa thi sungmi chungah khan a ti. Cucaah cun dawtmi hna, zeitluk na sual hmanh ah, na sualnak zeitluk tam ko hmanh seh, na sualnak zeitluk hmanh ngan ko hmanh seh law, Jesuh thisen nih cu a ṭawl khawh dih ko, a thianh khawh dih ko. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, ninian zei hme kei uar, zei hi hme kei uanpi, ka ruah lengmang Jesuh thisen hi si ko. Bawipa Jesuh thisen hi kei bochanmi cu si ko. Ka thawh bang Bawipa Jesuh thisen in kei tuam. Pulpit ah ka dir le nanmah vialte hi Jesuh thisen in kan tuam dih hna. Khual ka tlawng le vanlawng kai cit dingmi vialte kai cit hlan vanlawng hi ka Jesuh thisen in ka tuam. Vanlawng chung ka ṭhu, vanlawng mawngtu vialte, ai citmi vialte ka Bawipa Jesuh thisen in ka tuam dih hna. Dawr ah ka kal, grocery ah, dawr ka phang kha dawr ka Bawipa Jesuh thisen ka tuam. Din eimi vialte Jesuh thisen ka tuam. Ai chokmi minung vialte Jesuh thisen in ka tuam dih hna. Shopping ka kal zongah Bawipa Jesuh thisen in ka tuam hna. Aw, dawr a hngakmi zong khi Jesuh thisen in ka tuam dih hna. Nifatin te hi cu Bawipa Jesuh thisen te cu ka kalnak paoh kai kalpi. Khoika hmun paoh ka hman khawh bikmi te si. Ka thisa vialte, ka chungkhat vialte hi Bawipa Jesuh thisen in an umnak cio in Jesuh thisen in ka tuam dih hna. Cucaah dawtmi hna, cu vialte cu Jesuh nih an tuahpiak cang. A dihlak in ka chiahtak cang, nang ta zei na chiahta? Bawipa Jesuh nih ka chiahtak dih cang ti, a man ka liam dih cang ti, ka pek dih cang ti, nang teh zeidah na tuahpiak ve? Dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih cun a dihlak in a chiahtak cang. A man a fak bikmi a pek cang. Nang le kei teh zeidah kan tuahpiak ve? Nang le kei teh zeidah Jesuh hi kan tuahpiak ve? Zei ruangah dah kan pu ei dinh bal lo, ruah awk nan hngal men lai lo. Atu kan pu Elder Yang hi kum 84 si cang nan zei ruang dah ei dinh bal lo? Jesuh nih keimah caah thisen a thlet a ti. Kei zong ka thlen chuah ka duh ve a ti. Kannih nih teh zeidah kan tuahpiak ve lai? Tuzing ah zeidang vialte nakin khakha cu Bawipa nih a tuahpiakmi ai lawmh tuknak kha a va langhtermi tu khi va si cang i, tuzing tu ahcun sawm kan duhmi hna cu Jesuh nih a tuah dih cang. Bawipa nih thlen dingin a kan auh. Amah sin ra ding a kan auh. Rak ra u ti. Tuzing ah Bawipa hi ai tong rih lomi kan um maw? A hrin ṭhan rih lomi kan um maw? Zeidah na hngah rih? Zeidah na hngah rih? Jesuh nih sual a kan phaw lo. Jesuh cu miding mi caah a thi lo, misual mi caah a thi. Misual mi hna khamh awkah ka ra, tiah a ti. Nangmah le keimah khamh awkah a ra. Misual mi kha sual a kan phaw lo. Johan dal 8 a donghnak ah cang 11 ka van kau ta u sih. Johan Thawngṭha dal 8 cang 11. Minu nih cun, "Bawipa, ahohmanh an tang lo," tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih, "Kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law a sual bel va sual ti hlah," tiah a ti. Minu nih cun, "Bawipa, ahohmanh an tang lo," tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih, "Kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law a sual bel va sual ti hlah," tiah a ti. Kha. Johan dal 8 cang 11 ah mu, nu le pa sualnak a tuah lioah an tlaihmi nu sinah hi Bawipa Jesuh nih a chimmi bia te philh hna hlah usih mu. Nu le pa sualnak a tuah lio bak an tlaihmi nu sinah Jesuh nih zeitin ti, "Kei zong nih sual kan phaw ve lo," a ti. Kha, "Kei zong nih sual kan phaw ve lo, a sual bel va sual ti hlah," tiah a ti. Kha. Cucaah dawtmi hna, kei cu ka sual tuk cang tiah nei ruah zongah Jesuh nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak a um lo. Sualnak nganpi zong Bawipa Jesuh nih cu a ngaihthiam khawh ko. Cucaah cun zeicahdah Jesuh sin na rat lo? Na sualnak vialte an ngaithiam tu lawng hmanh si lo, na sualnak vialte kha a thisen in an thianhpiak dih lai. Cu Jesuh sinah cun rak ra ve cang ti hi tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ziah amah sinah na rat lo? Kha, minu, nangmah sual phawtu dingah ahohmanh an um kun lo maw? tiah a hal. Minu nih cun, "Bawipa, ahohmanh an tang lo," a tiah le. Cu tikah Jesuh nih, "Kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law, a sual bel va sual ti hlah," ti. Nu le pa sualnak a tuah lio an tlaihmi nu hmanh kha Jesuh nih sual a phaw lo. Dawtmi hna, a sualnak a ngaihthiam, a sual bel va sual ti hlah, tiah a ti. Cucaah cun Bawipa Jesuh sinah rak ra. Bawipa Jesuh nih, "Ra, na sualnak vialte kan ngaihthiam lai i kan ṭawlpiak dih lai," an ti. Cucaah cun Bawipa Jesuh sinah rak ra hna usih. Dawtmi hna, mithattu Moses kha, mithattu lai a nawngmi Moses kha Pathian nih mitlenhtu ah pei a thlen ko kha. Lai a nawngmi Moses mi a that. Exodus va rel hmanh uh, Moses kha mi a that cu. Lai a nawngmi Moses, mi a thattu Moses kha Pathian nih Israel mi chanchuahtu ah pei Bawipa nih a thlen ko kha. Israel mi tlenhtu, chanchuahtu ah pei Bawipa nih a thlen ko kha. Mithattu Moses kha mitlenhtu ah Bawipa nih a thlen khawh ko cun nangmah le keimah zong hi a kan thlen khawh ve ko. Khrihfabu a hremtu Saul kha lamkaltu Paul ah a thlen khawh ko ahcun nangmah le keimah zong hi Bawipa nih a kan thlen khawh ve ko. Khrihfabu a hremtu, Jesuh Khrih a zultu a hremtu Saul kha Bawipa nih lamkaltu Paul ah a thlen khawh ko ahcun nangmah le keimah zong hi a kan thlen khawh tuk. Thlen na duh maw? Bawipa Jesuh sinah rak ra. Cu lawng hmanh si lo, Pathian nih hlawhhlang nu, a min hmanh ah hlawhhlang nu Rahab, Rahab ti lawng si lo, hlawhhlang nu Rahab kha rawhralnak chungin a khamh khawh ko ahcun Bawipa nih nangmah le keimah hi a kan khamh khawh tuk ve. Hallelujah. Kha. Hlawhhlang nu Rahab kha rawhralnak chung bak a khamh kha mu. A dang cu an rawkral dih, anih le chungkhar cu an rawkral lo kha mu. Kha hlawhhlang nu Rahab kha rawhralnak chungin Bawipa nih a khamh khawh ko ahcun cu Pathian cu ai thleng lo. Cu Pathian cu ai thleng lo. Mithattu Moses kha mitlenhtu a thlengtu, Khrihfabu a hremtu Saul kha lamkaltu Paul ah a thlengtu, hlawhhlang nu Rahab rawhralnak chung i a khamhtu Pathian cu nihin ah nangmah le keimah kan Pathian hi si ve. Cu Pathian cu nizan nihin a zungzal in ai thleng lo. Kan sinah, ka sinah ra uh a ti. Cu Pathian cu ai thleng lo. Nizan nihin a zungzal in ai thleng lo. Ka sinah ra uh a ti. Zeitluk in a thurhnawm i nei ruah zongah na sining ten rak ra ko. Na sining ten rak ra ko. Bawipa nih amah duh in an ser lai, amah duh in an thlen lai. Cucaah tuzing ah hin na sining ten rak ra ko. Zeitluk in a chambaumi, a sualmi na si zongah Bawipa sinah hin na sining ten rak ra law, Bawipa tu nih khan amah duh ning ten an sersiam ko lai. Dawtmi hna, tuzing ah hin zeidah na tuah a herh? Pathian ngaihthiamnak khamhnak a herhmi misual ka si ti cu na cohlan a herh. Tuzing ah zeidah na tuah a herh? Na tuah a herhmi pakhat te um cucu Pathian ngaihthiamnak a herhmi ka si ti cu nei hngalh bak a hau. Pathian sinin khamhnak a herhmi, Pathian sin ngaihthiamnak a herhmi misual ka si ti kha cohlang ko. Zeiruangah Jesuh nih miding mi caah ka thi lo ti, misual mi caah ka thi tiah ti caah hin tuzing ah hin na cohlan herhmi te cu Bawipa sin ngaihthiamnak a herhmi, khamhnak a herhmi misual ka si ti te hi cohlang ko. Na sualnak hi i ngaichih law Bawipa Jesuh sinah rak ra ko. Zeicahtiah sual ngaihchihnak lawnglawng nih hin Pathian zaangfahnak kha a kan hmuhter lai. Sual ngaihchihnak lawnglawng hi Pathian zaangfahnak kan hmuh khawhnak hnga ruahchannak lam a si. Cucaah cun tuzing ah hin kan dihlak ten kan sual i ngaichih hna u sih. Sual ngaihchihnak lawnglawng hi Pathian zaangfahnak kan hmuh khawhnak hnga ruahchannak lam a si.